Uqduq tanqma lor-eq, aqyuif aqnyir yawqha navluf lawr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lor-eq. Dzar iqnan tiqnan aqyuif aqnyir deuq nae parya tanq dzoerlar nae, Miqyaer guiqlanq dawq tiqkawv lof-aer ya narhaq geuflar-eu aqyuif aqnyir deuq-anr bae, yawqha navluf ardanq baelar gar dawqshawq puq ma lor-eq. Geufdui jawr-eu Kalizaq deuq maqaer, yawqjawr navluf aqduimaf aqjox saqtaq narkhav aqjox ghae-aer nae uqduq tanq nymr maqle nya lawr khawf ni, aqduimaf uqduq tanqluf-eu, aqduimaf janluf-eu, aqduimaf Aqda Miqyaer-euq ghaq-anr bae maqya ngaer ni, yawqjawr navluf, yawqjawr navluf irkanr bae jawr-awr nae lor-eq, aqduimaf Miqyaer-anr bae jaceuq-eu heu nar yawmuiq jeq tiqjeq pyeuf mae lawr. Aqduimaf โทรศัพท์-anr bae haw-awr nae maqaer, yawqha yawqha irkanr lafkhoer guiqlanq shar-eu maqaer, aqduimaf heulof-aer Miqyaer-anr bae jaceuq nya mae. Tiqkawv lof-aer uiqler taq-awr nae, aqduimaf-euq yawsanr jir-anr guiqlanq sharshawq naeq-eu, aqduimaf-euq meuq-anr guiqlanq sharshawq naeq-eu, aqduimaf mirkhanq-anr bae guiqlanq sharshawq naeq-eu, sanqpaq dzoeqdzaq mr-eu deuq-anr bae guiqlanq sharshawq naeq-eu, heu yawqjeq navluf aqduimaf mrpaq-aer sarpar ghae-eu jeq pyeuf mae lor-eq. Hawr nae tiqghaq maqngeur nar khawf ni Jarlif tiqdeuv law nar ghoe-awr nae, irkanr lafkhoer tiq ghaq tirghaq ghaq yurgeuf yurgeuf-aer heulof-aer ghaq bifnaeq-eu khawf ni yawmuiq jeq pyeuf mae lor-eq, aqyuif aqnyir deuq. Iqnan ngar aqyuif aqnyir deuq nae jaqsawr mawf-eu ghaq bifnaeq mawf-eu Jarlif ardeuv nar, Pirlirpiv sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 4 nae 7 lafkhoer yawgar bae tiqkawv lof-aer jaqsawr geuflar ma lor-eq. Ngar nymr Aqkaq sanqbof nae tiqpov geufma ma lawr. Pirlirpiv sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 4 nae 7 lafkhoer, aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur lafkhoer laqkhaq caer-awq. Ngar tiqpov par-aer ma, laqkhaq caer-awq. Tiq ghaq tirghaq nuima nanqyuni taq-awr, Sanqpaq Yeqsur zafle-eu aryamq keuvle shaw-iq mae. Tiqjeq-anr-iq khanq taqlanr. Aerkhawf, nawmaf guiqlanq kharshar ngae, nawmaf loq-eu jeq Miqyaer-anr shar-awq. Aqmyanluf aqyawf-anr guiqlanq huiq-eu nuima anr-eu lafkhoer shar-awq. Yeqsur Kali lafkhoer nawmaf nuisar of-eu jeq zanya ni, tsawrhaqzaq maqnoeq dovcoer-eu Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq nawmaf-anr cawba taef-a jeq lor-eq. Aqyuif aqnyir deuq lor-eq, ghawqmya pov aqduimaf yawqha yawqha sharnoeq mae lawr. Aqjeq baqda mirnae, ngaq-euq daefzir lafkhoer nar, garkawv taqmya mya jav la. Aqjeq mirnae teunav nar yanoeq shaq nya. Ghaqdoer arnav nar doer maqsiq nya lor-eq. Ngaq-euq tiqzir lafkhoer nae beu ngar jeq mya, ghaqdoer doer dzaeqdzaeq-eu laer, ngaq lof shaq maqpar jawr mae laer mirtsaq khoertav laer, aqduimaf ghawqmya pov yawqha yawqha heulof ngaeqngaeq-eu, heulof sharnoeq luf-eu khawf jawr-eu paq lor-eq. Aqjeq mirnae aqduimaf heulof-aer noeq nga laer aertaf nar, ghawqmya pov lor-eq, aqyuif aqnyir deuq, aqduimaf nar garkawv pavnaq-anr taef sharnoeq sharnoeq-aer, aqjeq garkawv jav nga laer taef gar taef haw haw-aer jawr-eu baqda mirnae, aqduimaf-euq nuinoeq maqaer, aqduimaf-euq nuima dawqtawvluf noeqshaq noeqzanq-eu jeq garkawv taef sharnoeq luf-eu baqda mirnae, khoer baqda nae noeqshaq-eu jeq taef dovlar lor-eq, shaq nya laer khoer baqda mirnae noeq-a. Teu baqda nae, Jarlif heudeuq lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv aqyawf aqyuif aqnyir deuq-anr bae, heu Jarlif heudeuq bof-awr nae aqduimaf-anr bae ghaq bifnaeq laf-eu mae lor-eq. Aqyawf siqnya baqda mirnae, aqduimaf tsawrhaqzaq nar noeqshaq noeqzanq lafkhoer daef mae, noeqshaq noeqshaq jawr mae laer noeq-eu baqda mirnae, Jarlif heudeuq ghoe-awr nae aqduimaf-anr bae ghaq bifnaeq laf-eu mae lor-eq. Khoer-aq aqjox-aer aer nga laer aertaf nar, aqduimaf Miqyaer-euq lafkhoer yawqjawr navluf laqkhaq caer-awq laer aqduimaf-anr bae heulof-aer ghaq bifnaeq laf-eu mae. Yawnyir oeq lafkhoer boftaq-euq aqduimaf Miqyaer-euq lafkhoer yawqjawr navluf laqkhaq caer-awq jeq. Ngar tiqpov par-aer naeq nya laqkhaq caer-awq laer aqyawf heulof-aer boftaq-euq mae lor-eq. Yawqjawr navluf, yawqyamq navluf, maqngeur nar ทุกสถานการณ์ nae nga lawr, aqdui ha daefzir lafkhoer aqgeu jeq keuvle khawf ni, aqjox-aer yatanq puq-eu khawf ni, aqduimaf yawqjawr navluf laqkhaq caer-eu caer yawdaef yadaef nga lor-eq. Aqduimaf siqnya ma laf? Ghaqkhaer Pawrluv Pirlirpiv sanqbof heu bof ngae tiqjawr, aqyawf aqgeu deuq jawr nae bof nga nae, aqyawf nar kawq-eu lafkhoer, Lormav-euq yaer deuq nae binyif-awr nae kawq-eu lafkhoer nyif-anr taq gar, aqyawf Miqyaer gharduq, Miqyaer-euq guiqlanq dawqmaeq-eu, Miqyaer Sanqpaq Yeqsur garkawv jamaeq jamaeq-aer can nga laer, yawbanq nga laer noeq mirnae aqcawq nae nyif-anr nae kawq-eu dawv taq ngae, Jarlif heudeuq bof-aer aqyuif aqnyir deuq lor-eq. Nawmaf sharnoeq hawsher. Tiqpov nav aqduimaf irkanr jawr taq-awr nae, dawqcar tiqbymr nav bof-eu, maqngeur nar tiqjeq-awr nav noeq-eu jir ni yaw-aer shaq nya lor-eq. Aerkhawf ni nawr kawq-eu lafkhoer par anr taq-awr nae, yaw-aer mar-aer noeqshaq paq-aer ghae gar haw maqya dzaq daef, aqcawq nae khaeq-eu khav-eu gar khawf yadaq. Uqlaf nyir paw maqya mawr, tiqjeq maqya mawrni heulof jawrluf ngae, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf nuima ciqcur savni nanqyuni partaq-awr nae, lafnyir paw jawr tsawrhaq deuq bae aqjox par bofnaeq nya nga laer aertaq nar, nawmaf yawqjawr navluf laqkhaq caer-awq jeq. Yawqjawr navluf laqkhaq caer-awq. Sanqpaq Miqyaer lafkhoer heulof-aer yaghae mae laer, aqduimaf-anr bae lafnyir paw jawr deuq-anr, Kalizaq deuq-anr bae heulof-aer par bofnaeq nga lor-e. Teubaqda nae ghaqkhaer Pawrluv-euq daefzir nae hawmawr lar-eu tiqjeq nar, aqyawf-euq saflar khoer-aq, huiqlar-euq tiq ghaq pyeuf nga lor-e. Daef saflar pawdzer huiqlar manrlar-euq tiq ghaq pyeuf-eu baqda mirnae, aqyawf heulof ghae-eu jeq tanqpuq le ngae jir ni, yawqjawr navluf laqkhaq caer-awq laer aqcawq-anr bae ghaq par bifnaeq nya nga siq lor-e. Teubaqda nae heugar haw ngae aqduimaf jir ni dzawgeuf paq ghae nga. Ghawqmya pov aqduimaf jir shaq nya, aqduimaf noeqshaq nya laer heulof jawr maqngeur. Aerkhawf ni noeqshaq lafkhoer maqngeur nar shaq lafkhoer khawf ni aqcawq gharduq guiqlanq pyeuf nya ni, aqcawq-anr khawf ghaq bifnaeq nya ni, aqduimaf daefzir nae bi dzawgeuf paq-aer ghaqkhaer Pawrluv lof-aer aqduimaf jir ni heulof-aer yawdaef daef-eu jeq tsaq nga lor-e. Yawqjawr navluf Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer-awq jeq lor-e. Aqjeq baqda mirnae aernar, aqduimaf noeqshaq nya, maqngeur nar yawqjawr navluf, ngaq daefzir heulof shaq lof shaq nya laer dawq dov-eu heu baqda nae, aqduimaf daefzir maqbi muiqlar nya. Aqduimaf noeqshaq noeqzanq-anr maqmuiq-eu jeq ngaer lawr mae nga lor-e. Lafbyov-ir paw taer noeq, lafov paw taer noeq, heulof-aer taer sharnoeq-eu taf nar, aqduimaf daefzir lafkhoer khoer maqmuiq davlar nya tiqpawf ni. Maqmuiq-eu jeq taef-aer pyeuflar mae, aqduimaf maqmuiq-eu jeq sharnoeq nar. Teubaqda nae aqduimaf nuinoeq nuidur dawqtawvluf yawmuiq jeq sharnoeq-awq laer aqyuif aqnyir deuq bae aernaeq mawf mir-a lor-e. Tser lafkhoer jir ni boftaq mae, aqduimaf noeqshaq-eu baqda nae aqdui haqzir maqmanr dzaeq-ir nya jeq lor-e. Aqduimaf noeqshaq khanqlanr-eu baqda mirnae aqdui haqzir tiqsawf taer khawf ni maqmanr dzaeq-ir-a laer aer mae. Khoer maqmanr dzaeq-ir taer maqngeur, zir par nymr le nga siq lor-e. Nawr noeqshaq noeqzanq taf nar, nawr ghawqmyanrni daefnya khoer maqdaef nyani pyeuf-ir nga. Ardzaeq kir-eu baqda mirnae lor-e. Nar teumirnae aqduimaf maqnoeqshaq maqnoeqzanq ni heulof yajawr nga. Aqcawq aer lor-e, nawr noeqshaq taf nar ngar dzaeq nargawr teu ghawqmya jeq nawq-anr bae par nar la jeq, nawq-eu mawrdo teu ghaq byae byae nga laer, aqduimaf-anr nargawr jir ni siqnya-eu baqda mirnae, aqduimaf-anr bae nargawr ghawqmya jeq par nar lar nya nga. Nar teumirnae laqkhaq caer caer, nawr laqkhaq caer-eu taf nar, aqduimaf mawrdo jir ni yaqmuiq jawrshar dovlar nya nga lor-e. Mae yawqjawr navluf laqkhaq caer caer yawdaef daef-awq laer tser lafkhoer boftaq lof-aer, aqduimaf jir ni laqkhaq caer caer daef-awq yaqnyir deuq lor-e. Yawnyir ngaq lafkhoer aqjox boftaq nga aernar, aqduimaf nuima nanqyuni aqcawq deuq haw-awr nae bi dzawgeuf paq-aer aqduimaf yawdaef daef-awq jeq lor-e. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur yaqkale aryamq keuvlar keuvlar-iq nga laer heulof-aer mae lor. Aqduimaf noeqshaq noeqshaq-aer nuima paer paer taer maqdaef ni, aerkhawf ni nuima nanqyuni aqcawq bi dzawgeuf paq-aer aqcawq hawmawr ngae, or heughaq maqgar ngar, shaq-eu khawf ni Miqyaer jaceuq nya ngar, sar-eu khawf ni Miqyaer jaceuq nya ngar laer dzawgeuf paq-aer nga laer, heulof ghae-eu aqcawq bi dzawgeuf paq-aer aqduimaf yawdaef daef paq-aer tsaq nga yaqnyir deuq lor-e. Aqduimaf hawqmeuq meuq meuq-aer nuima paer paer tiq ghaq tirghaq bi bi-aer daef aryamq maqpar jav nga. Sanqpaq Yeqsur yaqkale aryamq keuvlar shawr-iq mae lor-e. Hawr nae aqdui haqzir khawf ni aqmyan jir-eu khawf maqsiq nya. Teumirnae nawr yawdaef har daef ngae, tiqhaeq taef-aer daef lawr khawf meuq-a, ghawqmyanrni daef lawr khawf meuq-a lor-e. Aqduimaf laqkhaq caer caer aqcawq-anr bae yawzeu baw-awr nuima nanqyuni heulof-aer yawdaef daef nar, Miqyaer-euq seqleq khanqsaer, Miqyaer-euq jaceuq-eu jeq jir ni dovlar mae yaqnyir deuq lor-e. Yawnyir khof lafkhoer boftaq, tiqjeq-ir taqkhanq lanr jeq. Aerkhawf ni aqduimaf loq-eu yawqjeq navluf Sanqpaq Miqyaer-anr bae dzawrnaeq-awq. Khoer-aq guiqlanq shar-awq jeq. Nawr tanqshar duidui-awq. Hawr nae Miqyaer guiqlanq-anr huiqkhof huiqkhof-aer guiqlanq shar-awq laer heulof-aer boftaq nga lor-e. Guiqlanq shar gar bae ngaeqkeuv le ma yaqnyir deuq lor-e. Guiqlanq shar nar aqgeujeq-anr bae aermawf nga. Ghawqmya pov aqduimaf shaqzanq jeq keuvle ngae, aqduimaf guiqlanq yashar nga. Zaqdeuq lor-e, aqyawfmaf daefzir lafkhoer shaqlar zanqlar pyur loq nar nar aqsurghaq bae shar-a. Yawqha aqma aqda-anr bae noeqkeuv-awr yawqha aqma aqda-anr bae shar-aer mae lor-e. Nar iqnan aqduimaf nae, aqduimaf huiqlar-euq deuq, aqduimaf nar Miqyaer-anr bae yatanq shar nga. Aqduimaf loq-eu jeq, aqduimaf shaq-eu zanq-eu jeq yawqjeq navluf Miqyaer-anr bae dzawrgaq naeq-awq lor-e. Ghawqmya pov aqduimaf teu noeqshaq noeqzanq jeq yawqha taef nar baftaq nae jawr nar aer ma, aqcawq-anr khawf maqja dov nae, Miqyaer-anr khawf maqtsaf gaq naeq nar, nafshuir ni ghae, tiqghaq-aer maqaer naeq ghae ma. Aerkhawf ni nawr aqgeujeq jav-eu maqkaq, shaq-eu zanq-eu jeq maqaer, nawq nae mrlaeq taq-eu jeq maqaer, aqgeujeq khawf ni nawr aqcawq-anr janaeq nya nar janaeq, maqjanaeq nya nar khawfni Miqyaer-anr bae guiqlanq shar naeq-eu taf nar, nawq-euq nuima khoer haqlo lawr kharbaev khoer piqdzaeq luf durler aqyuif aqnyir deuq lor-e. Aqcawq-anr bae dzawr naeq dzeur-eu baqda mirnae, Miqyaer-anr bae tsafgaq naeq dzeur-eu baqda mirnae, aqduimaf-euq nuima khoer sarlar nya. Nar teumirnae aqduimaf yawqjawr navluf guiqlanq sharshar-aer Miqyaer-anr bae dzawrgaq naeq-awq. Guiqlanq shar-eu khoer aqjeq-anr bae aermawf nga aer taf nar, nuima taqnyir gar aermawf nga. Nuima taqnyir-awr nae ngaq-euq garkawv Miqyaer-anr bae dzawrnaeq ma, ngaq-euq garkawv Miqyaer-anr bisiq nya ma, ngaq-euq garkawv Miqyaer nae bi cawba naeq ma laer nuima taqnyir gar aerkeuv mawf nga. Guiqlanq shar aqjeq aerkeuv mawf nga aernar, nawr nuijan-anr nae nuima taq coer gar bae aerkeuv mawf nga. Nawr nuijan-anr-eu baqda mirnae nawq-euq garkawv Miqyaer-anr bae dzawrnaeq-awq. Nawq-euq garkawv Miqyaer nae bi cawba naeq gharduq aqduimaf guiqlanq sharnaeq gar bae, khoer-aq, nawr nuijan-anr nuima taq coer-eu baqda mirnae aqduimaf dzawrnaeq-eu mae aqyuif aqnyir deuq lor-e. Nar teumirnae guiqlanq shar-awq. Nuima taqnyir-awr nae, hawr nae Miqyaer-anr bae jan, Miqyaer-anr bae ghoe-eu, yawqjawr navluf. Aerkhawfni nawr yawqjawr navluf guiqlanq khawf tiqpawf maqshar mawf maqshar taf nar, aqjeq-anr bae aerkeuv nga aernar, nawr nuima maqtaqnyir-a. Nawr Miqyaer-anr bae maqjan, nawr hawghoe maqtaq coer-aq, baqda mirnae Miqyaer-anr bae maqaer naeq-a lor-e. Teumirnae heu aqduimaf-anr bae nuima taqnyir-awr nae guiqlanq shar-awq laer ghaqkhaer Pawrluv aqduimaf-anr aernaeq-eu mae. Nar, winwar nae nga lor-e tanqshar-eu khoernar aqjeq aermawf nga aernar beu, maqza-euq keuvni aqduimaf loq-eu jeq khoer aqjox khawf cawba naeqlaf-awr le, aqjox khawfni cawba naeqlaf-awr le, heulof ghae heulof ghae ngaq-anr bae heulof lof loq nya le laer maqtsaevler ni tanqshar gar bae aerkeuv mawf nga lor-e. Nar teumirnae aqduimaf aqgeujeq janr maqkaq, marmarni nuima keuv lafkhoer nae aqduimaf yajanr nga lor-e, yabi mawrlar nga. Guiqlanq shar-eu maqaer, nawr loq-eu jeq Miqyaer-anr bae tsafgaq naeq ngae maqaer, nawr aryamq yawmuiq paq-aer ymq-awr nae Miqyaer-anr bae tanqshar duidui-awr, ngar heu garkawv loq duidui mir-a, ngar heu bi cawba mawf-eu jeq loq duidui mir-a laer nawr Miqyaer-anr bae maqtsaevler ni tsafgaq naeq-eu taf nar, Miqyaer aqduimaf-anr bae ghawqshaq gaq-awr nae cawba naeqlaf mae aqyuif aqnyir deuq lor-e. Hawr nae guiqlanq huiq huiq-aer guiqlanq shar dzer guiqlanq huiq khof-eu lawr. Guiqlanq huiq khof-eu khoer aqgeujeq-anr bae aermawf nga aer taf nar, Miqyaer-euq guiqlanq-anr bae noeqmawr nya tsawrhaq-anr bae aerkeuv mawf nga. Miqyaer-euq guiqlanq-anr bae guihaw guihaw daef-eu tsawrhaq-anr bae aerkeuv mawf nga lor-e. Ghawqmya pov aqduimaf Miqyaer nae guiqlanq bifnaeq gar aqduimaf maqnoeq dov nya aqyuif aqnyir deuq maqnoeq mawr-a. Aerkhawfni Miqyaer aqduimaf-anr bi shaq nya bi zanq nya, aqjeq mirnae ngaq-anr bae heulof keuvle nga laer nawr khoerjeq taef noeq-a lor-e. Aerkhawfni aqduimaf mir-a tiqpov parhaw parhaw beu Miqyaer nae aqduimaf-anr bae guiqlanq bifnaeq aqgeujeq nga, aqduimaf jav aqgeujeq nga, aqduimaf dm-eu jeq, dzaq-eu jeq, dawr-eu jeq, ymq-eu jeq, aqduimaf yawsanr jir aqduimaf zaq, heu dawqtawvluf Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae mae. Uqdzeuq uqtsar, uqtsar nuima yawshaef dawqtawvluf, sheuqlanq dar deuq heudeuq jir ni Miqyaer-euq guiqlanq taef mae lor-e. Teumirnae aqduimaf shaq nya nar nya zanq nya aqjeq mirnae lof ghae uqyaer yaer nya-anr jeq jeq laer aqduimaf heujeq-anr bae taef maqcawq cawq ni, heujeq-anr bae taef aryamq maqzmq ni, aerkhawfni Miqyaer nae aqduimaf-anr bae cawba guiqlanq-anr bae noeqmawr-eu taf nar, aqduimaf khoersanr mirtsa laqkhaq caer-eu jeq khoer dovlar nya mae lor-e. Laqkhaq caer-eu jeq khoer dovlar nya mae. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr guihaw, guiqlanq huiq khof-eu aqduimaf maqngaer ni lawr guiqlanq arsar ngae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu Miqyaer guiqlanq huiq khof-eu jeqhu ngaeq-aer nae mirtsa aqduimaf loq-eu jeq khoer sanr mirtsa yatanq sar nga lor-e. Heu nar iqnan aqduimaf Kalizaq deuq yawqjawr navluf guiqlanq sar paq ghae-eu jeq pyeuf mae lor-e. Hawr nae iqnan aqduimaf heulof ghae-euq taf nar jeq, Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq, aqduimaf nae maqnoeq keuv-eu coer-eu jeq, aqduimaf nuima, aqduimaf nuinoeq-anr bae uvlanr naeqlaf mae laer aer nga lor-e. Nuisar of-eu jeq teu nar, lafkhoer pawnae pyeuflar-euq jeq garkawv nga aqnyir deuq. Lafnyir pawnae pyeuflar nae lar anr-eu jeq maqngeur. Lafkhoer pawnae, nuima lafkhoer nae, nuinoeq lafkhoer nae nuisar of-eu jeq khoer javlar-eu gaq-anr bae aerkeuv mawf nga. Teumirnae, nuisar of-eu jeq teu-aq, lafnyir paw baqdanae aqduimaf nuisar of-eu jeq khoer maqza lar nya. Nawr tiqjawr nav mrmyanq baqdanae maqngeur nar pyurshuir myawqganq baqtaq nae nawq-eu nuisar of khoer maqbi of lar nya lor-e, nuisar maqof lar nya. Aerkhawf ni nawr nuisar of-eu jeq khoer anr-eu taf nar, lafnyir paw aqjox ghae lawr-eu khawf ni, nawq-eu nuisar of-eu jeq khoer jav. Nawq-eu maeqshi jav jeq yawqjeq navluf byov-ir jir khawf, nawr Miqyaer nawq lafkhoer jawr, Sanqpaq Yeqsur-anr bae jan, Sanqpaq Yeqsur-anr bae ghoe-eu, Sanqpaq Yeqsur-anr bae noeqtmq taq jeq khoer jav-eu baqda mirnae, aqduimaf nuima lafkhoer nuisar of-eu jeq khoer jav-a ma. Miqyaer nae nuisar of-eu jeq bifnaeq khoer aqduimaf nae maqnoeq dov coer-eu jeq jav. Aqduimaf guiqlanq sar, aqduimaf tanqsar, guiqlanq huiq-aer guiqlanq sar ngae tiqjawr, aqduimaf-anr bae Miqyaer aqduimaf nae maqnoeq dov coer-eu guiqlanq deuq nuisar of-eu jeq aqduimaf-anr bae bifnaeq laf mae laer aer nga. Teu baqdanae aqduimaf taqpar noeqshaq-awr, Miqyaer-anr bae ghoe-awq, Miqyaer-anr bae jan-awq, Miqyaer-anr hawghoe taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf Miqyaer-euq zaq pyeuf ma. Miqyaer-aq aqduimaf-euq aqda lof-aer dur ma lor-e. Miqyaer-aq aqduimaf-anr uvlanr ghaq pyeuf ma. Teumirnae aqduimaf haloq-eu jeq, aqduimaf noeqshaq noeqzanq-eu jeq garkawv deuq dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr bae dzawrnaeq-awr, Miqyaer nae aqduimaf-anr bae bi cawba ngaejawr, Miqyaer nuisar of-eu guiqlanq deuq aqduimaf lafkhoer bae keuvle nya mae, aqyuif aqnyir deuq lor-e. Mirnae arsaq saq-aer gar mae, garkawv tiqkawv janaeq mawf nya lor. Ngar garkawv kawv bae yaw-aer ma-aer yale nya, yawqjawr navluf ja ma lor-e, aryamq bya taf nar. Khoernae ba, aqyawfmaf mirtsaq khoertav nae warluf kaeq cae cae-eu laer, aqyawfmaf heulof-aer janrdov laf jeq lor-e. Nar teumirnae mirkhanq yaq deuq ir-awr nae warluf mir nga. Nar nymr pov war-euq uqdzan nga laer maqhawq-a kawr aqjeq tafler nae bi war-euq bi bi-a laer taf nar, nuisar of-eu laer jeq lor-e, saqanr laer nuisar of-eu laer uqdzan taq-awr nae bi war-aq jeq lor-e. Aqbaq-eu ba wadov laf-awr nae heu-aq hawngae nuisar of-eu arbar nga laer bisiq lar-eu gharduq wadov laf laer aernaeq nga. Nar aqyawfmaf ghawqmyani aryar ghaq-anr nae kaeq le nga. Nar คณะกรรมการ deuq jir ni aqyawfmaf-anr bae cawtser-eu deuq lawr, aqgeu ghaq-anr bae lafsawq bifnaeq paq nga, aqgeu ghaq-anr tirnuiv bifnaeq paq nga, tirsawq tirsar bifnaeq paq nga laer tser-eu jeq lor-e. Nar aqyawfmaf tser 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 taf nar, arsaq saq-aer ngae, nyiq ghaq-eu taef dzaeqlar jeq. Yaq khoer nyiq ghaq nae war taq-aer ma. Nar danqbae arbar-aer bar aqjox-aer war taq nga laer aer taf nar, ghawqjawq ghawqmyani jav, yarmof ghawqmyani daef, aryaev ghawqmyani kataq-awr nae, nar arbawr bawrma tiqbawr daef-awr nae, arbawr bawrma lafkhoer jir ni arjir ghawqmyani dawf-awr nae dawqcar car car, caev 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 manr manr boftaq nae war taq nae jav jeq lor-e. Heu yawr-aer hawmeuq-a jeq, zaq-aer wa nae boftaq. Nar dzar-ir tiqhmq nga laer-aq, aqjox war taq nga laer aer taf nar, arjir tiq mawr haqlo boe-anr bae le anr taq-awr nae, lafnyir paw hawdov-aer ngae, lafnyir khoergar, uqjeuq jeuq jeuq-aer jaqlaer baw baw-aer, uqyaer yaer yaer, uqmyawf myawf myawf-aer, guvlar paq zanr tsuini jav jeq lor-e. Nar arjir mawr haqlo gur khoergar, haqlo boe khoergar urtaq-awr nae lafnyir paw hawdov-aer nae, arbar lof bof heulof boftaq jeq wa nae, haqlo boe urtaq nae mawr jir caev caev manr manr jawr mae jeq lor-e. Nar arsaq saq-aer ngae, aqgeu hmq bi geuf paq siq nar laer tser tser tser-eu taf nar, arsaq saq-aer ngae nga laer-aq, aqgeu bar nga aernar, nyiq bar tiq bar, khoer tirnuiv ya jeq. Aqjeq mirnae aernar, arjir heu mawr lafnyir paw khoer guvlar paq-aer, uqjeuq jeuq jeuq-aer jaqlaer baw baw-aer ghae-euq khawfni, aqyawf haqlo gur lafkhoer caevzaq-ir taq-euq baqda mirnae, aqyawf nar beu pawf paq-aer nga lawr. Aqyawf-aq khoergar nae guv-eu jeq maqpar loq ni, aqyawf-euq daefzir khoer buq-ir-eu baqda mirnae, heu-aq nuisar of-eu marmar ni za-euq arjir tiq mawr nga laer, arbar hmq bae tirnuiv biza jeq nar. Teumirnae khoerghaq nae war-eu khoer lafsawq tirnuiv za nga. Aqjeq mirnae nar, ardanq bae ghaq nae war taq khoer aqyawf jeq navluf yawmuiq mae. Ghawqmya pov aqduimaf daefzir lafkhoer jir ni yawqjeq law navmuiq-eu taf nar, aqduimaf laqkhaq caer khoer-aq ปกติ mae lor-e. Nawr gar-awq yawmuiq, zaq-awq yawmuiq, pyur-awq yawmuiq, ymr-awq yawmuiq, lo-awq yawmuiq, kharngeur jeq muiq-eu mirnae aqduimaf lafkhoer nar laqkhaq caer luf duq mae. Aerkhawf ni nawr marmar ni nuisar of-eu yif-eu maqyif tiq ghaq nga aer khoer-aq, yawmuiq ngae siqlar maqnga. Nawr yawshaq-eu zanq jeq keuvle nar-eu gawr guv-eu gav-eu jeq, nawr-eu jeq, kaqtm-eu jeq, maqjanr nya-eu jeq, nawr shaq-eu zanq jeq ghawqmya keuvle ngae, nawr nuima aqjox ghae nga laer, nuima aqjox yif nga laer khoernae siqlar. Nawr lafnyir paw shaq-eu zanq jeq jav khawf ni nuima zifdan ni nuisar of-eu jeq jav-eu tsawrhaq taf nar, nawr-aq aqdir marmar-aer Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrhaq, Miqyaer jan-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq pyeuf mae, aqyuif aqnyir deuq lor-e. Teumirnae gar nar aqyuif aqnyir deuq lawr tiq ghaq lawr nav noeqshaq noeqzanq nya laer, guv gav nya laer noeqnoeq jawr taf nar, jarlif heudeuq ghoe-awr nae aqduimaf yawqjawr navluf laqkhaq caer-awq, aqyuif aqnyir deuq lor-e. Aqdui-aq daefzir aqgeu jeq keuvle lanr-eu khawf ni, aqduimaf Miqyaer lafkhoer, nuima lafkhoer laqkhaq caer-awr nuisar of-eu jeq za-eu tsawrhaq lof-aer aqduimaf yawdaef daef-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf daefzir aqjox pyeuflar khawf, shirgar keuvle khawf, aqduimaf-euq saflar Miqyaer nae yajawr-ir ma, Sanqpaq Yeqsur nae yajawr-ir ma laer, aqduimaf kakhof-eu daef saflar zir zataq ma laer, heulof-aer noeqtaq-awr heulof jan baqda mirnae, aqduimaf pyeuflar-eu jeq-anr aqduimaf maqguv lor-e, aqduimaf maqkhanq lanr. Teumirnae yawqjawr navluf laqkhaq caer caer daef-awq laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a lawr. Laqkhaq caer caer daef nar, aqduimaf-euq mawrdo, aqduimaf-euq daefzir, aqduimaf-euq shawq, aqduimaf-euq gar tiqnan sar tiqnan muiqlar taef-a lor-e. Yawqghaq navluf Miqyaer bosav lor-e. Jarlif heudeuq narhaq-awr nae yawmuiq mir-a laer noeq nar khawf ni, lafov paw lor-e tiqpov ถูกใจ laer khofnaeq-awr nae, aqduimaf gaq-eu deuq-anr, aqduimaf aqyuif aqnyir deuq-anr jir ni tiqpov cae naeq-awr nae aqyawfmaf-anr khawf ni bi narhaq nya taef lor-e. Aqsur aqma ติดตาม ni par jawr-eu taf nar jir ni lafov paw yawner ner laer boftaq gar teugar ติดตาม laer tiqpov par toeq naeq lor-e. Aerkhawf ni toeq dzeur taq deuq nar khawf tiqjeq maqngar taqpar toeq de lawr, tiqpov toeq nar ghaq mae. Guiqlanq ma lor-e. Yawqghaq navluf Miqyaer bosav luf-eu lawr guiqlanq ma.